Unto fuma. Da hinten rundum, hätt ich gesagt. Quer durch die Savanne. Mit dem Geländewagen. Da haben wir da einen Jeep, jawohl. Der geländetauglich? Sehen wir gleich. Oh Gott, wo bin ich? Wer parkt da? Also, Safe House, selbstverständlich. Aber da vorn, Scheiße. Ist das nicht der Posten, den ich mal abgefackelt hab? Ist er das schon, oder? Wenn er's ist, dann brenn ich gleich nochmal nieder. Wie schaut denn aus? Sind das Raucher? Also der Gehörgang ist frei. Ich suche ja. Bei der brennt die Bude nieder. Bumm, hochgeschlagen. Mir steckt die Kugel im Bein. Ganz zufällig. Also, die hört schon wieder. Sogar im Sommer. Seid ihr da? Du Depp. Hey, amigo. Der Möchtegern-Rambo, der gern Polo fährt. Bisschen Sprengstoff. Wie schaut denn aus? Habt ihr einen Schluck aus der Pulle? Einen kleinen? Da drin, sieh. Geht schon mal. So, pass auf, der Plan war eigentlich, da zu gehen. Die Richtung. Hab ich grad wieder ablenken lassen. Der steht da rum wie ein Einser, schön. Der Hansi. Nicht, der trifft nicht. Also, wenn der nix gesessen hat, dann weiß ich's auch nicht. Wahrscheinlich hat er gemeint, er fällt nicht auf, wenn er sich nicht rührt. Waren die Schritte, kann des sei? Saust do ener rum? Awwer hallo, Storndl. Was tut du do rum? So ganz einsam? Dann is ganz gut, dass ich kemmen bin. Des der Bahnhof? Jawohl. Pass uff, Munition, Full House, gell? Könne mer neihalten. Haben se einen Sniper? Ein hundsgemeiner Sniper. Awwer ich bin noch schlimmer. Paraglider, schön. Mit owe fliegen. Kein Bleeder kemmen. Beutefreie Schussbahn. Mit den ganzen Baam seh ich nix. Ein Stein. Ich sag emol do drum, oder? Dort der Paraglider, gell? Do kannt ich fliegen. Ja und? Wo is er? Do vorn? Scheiße, do drunt. Ja, wenn ich do owe rubbit, do mein ich, bin ich hie, oder? Wobei, geht noch. Ein echter Ire holt des aus. Und der Bayer sowieso. Ja, pass uff, jetzt rubbit ich um. So, wir benötigen einen vernünftigen Aussichtspunkt. Do kann ich snipern wie en Bleeder. Is des mei Ziel? Nein, is nix, schön. Ich Depp. Muss ich do mit? Also, heit sin mer e bissel planlos unterwegs, hätt ich gsagt. Ja, des heißt ja, mir könnten fliegen, oder? Freunde, mir heben ab. Kann ich uff die Karten schauen? Net, gell? Do drunt liegt der Bus und ich lieg wahrscheinlich glei dabei. Vorsicht, Bruchlandung. Scheiße, bin ich gestorben oder wie? Jetzt bin ich in des depperte Schädel gekracht und war hie. Jetzt wohl sei. War peinlicher Tod. Der peinlichste Tod aller Zeiten. Awwer Mach ich gleich nochmal. Festhalten, Buam. Jetzt wird besser. Sperr ich gleich mal da rum. Grad die Frage, wie ich landen du. Oh Gott, shit, flieg ich genau da rein. Trifft sich ganz gut. Da bin ich da reingekracht. Ja gut, immerhin. Aber wir leben noch. So, das Schlechte is, die Übersicht hält in Grenzen. Eigentlich wollt ich snipern. Mal schön dumm. Wobei, da nahe bei der Straß geht schlecht. Wenn die Patrouille kommt, dann flippen die aus. Frankie, uff do. Schafft er net? Toll. Aber da rum, sagt nur dazu. Ja, pass auf. Ich hab eine Leuchtkugel hier. Damit die Lage brennt. Wenn's brennt, juckt es einen. Das juckt ihn. Die Herrschaften, darf ich bitten, antanzen. Also springen tanz, gell? Hey Bruder, kann ich besser. Also sie rennen rum wie Hähner, gell? Da e bissel Zunder geben. Ja, das so. Da los is. Der wie auf der Kirmes. In den Arsch. Ja, noch net genug. Hey Bruder, do bleiben. Ja, nix is da, oder wie? Kumpel, irgendwelche Probleme? Tatsächlich. Ich löse dir deine Probleme. So, was sagt er? Probleme verbrannt, oder wie? Ja, rennt da rum, gell? Als wär er im Krieg. Häschen, zeig dich. Dieser Vater, Nicke. Des war die Kisten. Do brennt's. War er des? Des war er. Un der wollt do, was wollt der do eigentlich zerstören? Ich weiß schun gar nimmer. Bin ja grad do am Rumballern. Den Tankwagen. Bumm, ich schau mich noch. Ich sag mol, allzu viel is do nimmer do, oder? Die meisten san hie. Alter, wer zockt mer meine Aufnahme an? Der Depp. Bumm, bin do. Ich markier den Rambo. Diamanten. Do nix drin, oder wie? Aha. Genau vor meiner Nosen. Die Hölle. Der hat de Tankwagen, oder wie? Des drum do. Un do wär Sprengstoff für des rostige Ding. Oh, der Rotgürtiger. Do san mei Granaten. Tut die ja. Die Granate der Verdauung. Prügelt die Fenster aus. Der schießt doch. Bumm, wir flüchten. Oida. Einer wütet noch. Moment. Kleine Fleischwunden. Der fix viele hie. Anner Seite. Weil geht gar nix. So, die nächste Kugel im Bein. Ne Granate. Wer schießt do? Der do drunt? Stundel, ich hör dich schon. Schon, Mann, los! Zefix. Hausbrenner. Oder nicht? Un gespeichert hab ich. Do herum. Nach der Schlacht schon, oder? Immerhin. Ja, pass auf. Zwei so Deppen rennen do rum. Die e bissel schießwütig san. Bumm, hast du doch. Aha, net das. Wir jagen. Hol die Sau. Ja und? Wo is er, der Witzbold? Hey, do sitzt er. Das Häschen in der Grube. So, wie schaut's denn aus? War net der letzte, gell? Do war noch einer. Zeig dich, hab dich schon gesehen. Der Rotleffe. Wart mal, ey. Do is noch einer. Jetzt, Vorsicht. So, gut aufpassen, geht der andere von links. Was war das? Okay. Aber mit der Sonnenbrille. So, ich vermute mal, den hab ich die Schnauze poliert. Selbstverständlich nach Art des Hauses. So wie sich's gehört. Seht das? Da liegt er. Der Mister Coolman. Aber das war net der von da hinten. Irgendwo is er. Ja, die Stinker. Stinker, wo sammer dann? Jetzt, wenn ich wieder das Dach ufftigert, dann kommt er. Da is er, der Kriegstreiber. Also hier, gell? Als wär er noch in Vietnam. Sag mal, Mann, bist du blöd oder wie? Schluss damit. Der führt sich auf, gell? Als hätt er Krieg. Oh, Scheiße, da is noch einer. Zefix, das reiht dich ab. Also hochschlungen bin ich gut. Sprinten aber aa kanne mehr. Und selbstverständlich die Malaria. Tritt sich ganz gut. Am Dach herum. Pass auf, Stwandl, wo bist denn? Die dumme Luder. Wo is er? Alles für die Steine. Pass auf, ich bräuchte Medikit. Ganz dringend. Habt ihr was? Da mal Kugeln. Da draußen brauch ich noch eine Granate, gell? Ja, Chip, das Ding is hie. Sehr gut, alle Fahrer drehen durch. Ich sehe einen kommen, der Mann ist dran. Kommen Sie her. Den Unterschlupf verbessert. Ich sag dir jedes Mal, gell? Bumm, wir haben's. Hau ab. Warte mal. Das heißt jetzt nach Pala. Na, was nix, ganz uff. Ganz nach droben. Oh Gott. Und das ohne Heilung? Da is was. Jawohl. Freunde, zurück im Geschäft.